Ukusukela ngo-1994, iphondo leMpuma Kapa alizange libe kumaphondo amahlanu aphumelele ngezinga eliphezulu kwiziphumo zebanga lokugqibela. Kulo nyaka uphelileyo eli phondo libe nguvalicango kwakhona emva kokuphumelela ku-84.17 pesenti. Abazali babantwana abafunda kwisikolo samabanga aphakamileyo iWoma eGqeberha nesingesinye sezikolo eziqhuba kakuhle nebesiphumelele ngo-96 pesenti bathi abeva kamnandi eli phondo lingade libe lelinye lamaphondo agqwesayo. Iyakhathaza xa ngumzali because kaloku eli liphondo lengqwele. The Mandelas, the Sisulus, all of them. So kulindeleke into yoba ibe kanti lihamba phambili kwezemfundo. Ayindiphathi kakuhle kakhulu loo nto leyo ngoba kaloku nanjengoba besetshilo kusihlalo sinomongameli apha abaphume kweli phondo bade bababini. Bathi eyona nto ingumqobo kweli phondo kukungaphuculwa kweemeko abantwana abafunda phantsi kwazo. Indima edlalwa yi-Department of Education ayixolisi kakhulu. Umzekelo, ezilalini kusekho izikolo zodaka. Kusekho abantwana abasafundela phantsi kwemithi kanti bekumele uba eli phondo lelona libekelwa ingqalelo ukwenzela into yobana imfundo izophuhla ngakumbi. Abantwana bethu bafundela phantsi kwemithi, kusekho iindawo ezingenayo kwa imibane. Abantwana funeka balayite amakhandlela, balayite izibane zeparafini. Kanti if ever bekunobakho isikolo esinombane, i-structure esipheleleyo, abantwana bakwazi uba nendawo yokufundela, bangasokoli xa funeka befundile ngoba abazali bona kwelabo icala bayidlala indima ebalulekileyo kakhulu. Yonke into efuna sisikolo but ke ngoku i-department yona iyasilela ngakumbi kwelo cala. Ngoku aba bazali bathi abanqweneli kweli tyeli liphondo lugqithwe ngamaphondo amaninzi kwakhona. Ngaske sibambu-2 ephondweni ngoba kaloku siyi-Eastern Cape. Eastern Cape ke ephume emanqwanqweni kakhulu. Ndiyazingca ke ngoba ngumzali omntana ofunda apha kwesi sikolo, ndizingca ngoba ngumzali wase-Eastern Cape. Umnqweno nenzondelelo kubona i-Eastern Cape iphuma kumanqwanqwa phezulu kakhulu ngoncedo le-Department of Education. Abazali babafundi baseJames Jolobe Motherwell nebiphumelele ngo-97.8 pesenti kwiziphumo zonyaka ophelileyo bagxininisa ukubaluleka kokuba abazali bathathe inxaxheba ekuqinisekiseni ukuba umgangatho weziphumo uyaphucuka. Into yoba abantwana bethu masibancedise nathi singabazali ngokwezifundo endlini ndiyayisapota kakhulu ngoba kaloku umntana uyakwazi ukuthi ugqibile ukubhala esikolweni. Umzekelo kukho into ezifana nee-notes, kukho into ekuthiwa yi-maths kucaba inzima kwabanye abantwana but ngaske ungumzali womntana ukhe uyityhile le ncwadi umbone uba nyani ugqibile nyani na umsebenzi wakhe, so that notishara naye azowubona umthwalo wakhe ba noko ewe ndingutishara funeke ndiyititshile kodwa ndingumzali funeke nam umntana ndimnike the full support of umntana ba makayenze le nto kuthiwa makayenze esikolweni. Njengomntu ongafundanga kodwa ezam izigqibo zizoba umntana wam makafunde. Kunjani nje yonke into efundwayo esikolweni kumele uba aze ayifunde. Ndiyahlala ndinguloo mzali ongafundanga, ndihlale phezu komntanam uba makakwazi ukufunda noba into andiyazi ndikwazi uthi andiyayazi kodwa andiyazi kuba ndifuna aqiniseke ngokufunda kwakhe iincwadi zesikolo. Isebe lezemfundo lithi liyakuvuyela ukuva abazali bezibophelele ekuncediseni abantwana. Likwathi omnye wemicelimngeni eliyiqapheleyo kukusilela kwabafundi ekuqondeni ngeelwimi abafunda ngazo. As the department, we appreciate the injunction from the parents who wants to see the department reaching the top spot. We would like to also appreciate the fact that they are pledging their support. We hope this will be achievable and it will be fruitful because as the department, this has been our clarion call to ensure that parents participate thoroughly in these programs. The issue that we're facing relates to to language, where we believe that learners are struggling because of the languages
And as the department, we have intensified our support on language issues so that we are able to reach the top spot. Working together, we are certain that this will yield the best results. Unyaka ka-2025 ibe ngunyaka wama-31 liphondo lisoloko libetha ngaphansi kweepesenti ezingama-85. Ngo-2024 laphumelela ngo-84.98% nengeyona pesenti inkulu elakhe laphumelela ngayo. Isebe lezemfundo ngelona sebe labelwe isixamali esikhulu kunamanye amasebe kweli phondo. Eli sebe lifumene isabelo se-47.2 seebhiliyoni zeerandi kuhlahlo lwabiwo-mali lwalo nyaka-mali. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguzanele Bhokhwana, ndiseGqeberha.